Telegiornali in sardu dus de su mese friàrgiu de su duamilla e dexaseti. Dimissionis de Cireddu. Sa Giunta Cincu Steddus de Carbònia perdit un'atru arrogu. Ariseru s'at dimìtiu s'assessori a is traballus pùblicus Riccardu Cireddu. Est sa segunda acontèssida in una pariga 'e mesis. In su mese cabudanni s'aiat dimìtiu s'assessora a is servìtzius sotzialis Arianna Vinci, arremprassada de Loredana La Barbera. In su mese Donniasantu s'aiat dimìtiu de presidenti de sa segundu commissioni de su Cunsillu Comunali, su grillinu Mauru Uccheddu. Cun sa retirada de Cireddu, sa Giunta Comunali Cincu Steddus at dèpidu ocupai su stampu de importu mannu chi est s'assessorau a is traballus pùblicus. Vice sìndigu de Carbònia, faint chistionai decraradas de ariseru de su vice sìndigu de Carbònia Gianluca Lai, segundu chini Is impresas localis de su logu diant podi traballai in sutapaltu po contu de is impresas mannas bincidoras de is garas in chistioni. Sa referèntzia est a un'apaltu mannu de su Comunu po s'urbanizatzioni de su bixinau de Carbònia dus, innui ant tentu in contu traballus po cuncordai servìtzius primàrgius cumenti a bias, camineras e sa primu parti de sa retza fogniària. Un'apaltu po chi s'ant giai presentau siendas de su logu, ma e prus che atru impresas mannas continentalis de sa Sitzìlia, Lombardia, Piemonti, Toscana, Làtziu e Campània, in totu funt centusetantotu. Noas de Eurallumina. Sa sceda sub'e s'obertura noa de Eurallumina nci liscinat a cida chi lompit. Sa RSU de sa fàbrica at ocupau in manera permanenti s'aposentu po is atòbius de su Palatzu 'e sa Regioni de bia Trento in Casteddu, innui ariseru ant finas e collocau una tenda in mes'e s'erba in fora de su palàtziu. A firmai sa sceda e a nci dda lompai innantis non funt stètius òrganus regionalis ma su Ministèriu de is Beni Culturalis chi nd'at pesau unas cantu dudas de òrdini paesagìsticu no tentas in contu de sa Regioni. Arrembussu pisca. Su nùcleu carabineris de Politzia Militari de Casteddu, ghiau de sa motovedeta de is carabineris de Carbònia, in s'ora de controllai is bogadas de arrembussu po su firmu pisca duamilla e cuindixi, at sinnalau in stadu de libertadi po su reatu de trampa grai in s'otènnida de dinai pùbricu a una fèmina de corantacuatr'annus de Sant'Anna Arresi, meri de una barca, e a un'òmini de cincuantatres annus de Igrèsias, dipendenti de s'Agentzia Forestas. Totu e is duus ant presentau dimanda po ses mesis de faina de pisca. S'òmini, pustis de una pariga 'e mesis po si podi acostai a sa mesura de agiudu a sa pisca, aiat pediu de traballai a mitade tempus in s'asienda regionali Forestas. Is ispriculus lòmpius a innanti de is carabineris de Casteddu e de Carbònia ant permìtiu de averiguai chi po s'annu duamilla e cuindixi sa fèmina meri de sa barca no aiat cumpriu peruna faina de pisca, intamis chi s'òmini at arriciu cuatru mesis de contributus chi no ddi spetaiant. Segundu cantu essiu a pillu, is duus ant pigau cun trampa sa suma de cuindiximilla eurus. Emigrantis. Desembarcus nous in costera de su Sulcis, arisera mengianu sa Guardia de Finàntzia de Sant'Antiogu, perdonai, at sorigau a dexi personis in su mari anante de Teulada, In segus, a mericeddu tres barchitus cun bintotu extracomunitàrius ddas ant iscobertas in Sant'Antiogu. Atrus cuindixi ddus ant firmaus e identificaus is carabineris de Carbònia in su portu turìsticu de Teulada. In totu funt duncas cincuantatres is disterraus, in capas de natzionalidade algerina, a essi isbarcaus ariseru in is costeras de su Sulcis.